Pansi pano pa dziko lochimwa, chuma chokwana ndilibe. Pokumana ndi yeso lowawa, thawileko kwa Mbuye. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 5 August 2025, utumiki wa mzimayi. Omvera, mundilole lero kuti tiyambe kufukula, tisanthule buku la Rute, ndipo subtopic tunena kuti kusamuka. Mwana Mulungu, mawu onena kuti kusamuka ndi kusintha malo, kusintha pokhala, kuchoka uko kupita uko, kuchoka uko kubwera kuno, kumeneko ndiye kusamuka. Haleluya! Mundilole kuti ndingowerenga buku la Rute, chapter number 1, mavesi 3, kenako tiyale maziko buku limeneli. Chapter number 1, mawu apamwamba kunena kuti Naomi ndi apongozi ake awiri. Verse number 1: Ndipo masiku akuweruza oweruzawo munali njala mdziko. Ndipo munthu wa ku Betelehemu mu Yuda anamuka nakagonera mdziko la Mowabu. Mutu wathu tautenga pamenepa, anamuka kapena kuti anasamuka nakagonera Mowabu, iyeyu ndi mkazi wake ndi ana ake awiri, amuna awiri. Dzina la munthuyu ndiye Elimeleki, ndi dzina la mkazi wake ndiye Naomi, ndi mayina ana ake awiri ndiwo Maloni ndi Kiliyoni, ndiwo aku Efrata ku Betelehemu mu Yuda. Iwowa ndipo analowa mdziko la Mowabu nakhala komweko. Atate, mdzina lodabwisa la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikulemekezani, tikupatsani ulemu. Inu ndi Jehova dzina lanu, ndi Genesis to Chivumbulutso, ndinu Mulungu okhulupirika. Mutilankhule Jehova, mutiphunzitse Jehova, dzudzulani ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timaona ife kufunikira kwa mzimayi. Mwana Mulungu, mzimayi ngofunika. Tinafukula, tinayala maziko kunena kuti Mulungu adavomereza kumtenga mzimayi nkumuyika pamwamba, kuti dziko anthu angachuluke mwa mzimayi. Aliyense kuti apezeke ku dziko kuno adzere mwa mzimayi, ndipo wina aliyense kungopatula Adamu woyambayo, koma aliyense adadzera mwa mzimayi, kutanthauza kuti mzimayi ngofunika, ngofunika, chifukwa Jehova ekha adanena kuti sikwabwino kuti munthu adzikhala yekha. Ndetsulo tinanena kuti dzina dzidzidzi tidabwitsa. Mzibambo wamkulukulu wekha wekha, cholowa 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 cholowa, kuphika wekha, kudya wekha, kucheza ndi anthu. Aa, vuto yanu ncha, vuto yanu nchani? Ndiganiza kuti anthu akadayikambirana mfundo bwinobwino imene kumaona wina ali yekha yekha, ikadakhalanso mlandu, adzimanga, chifukwa dzadzibambo zambiri zimene zili zokhazokha zimene zikusokoneza. Ndiudziwa ipweteka kwa wina amene ali yekha yekha. Tamverani, Baibulo nakuti sikwabwino kuti munthu akhale ekha, ndidzamupangira onthangatira iye. Ndiye wina akumatsutsa Mulunguyo, amamva bwino kwambiri kukhala yekha yekha. Chimene Mulungu achiona kuti nchoyipa, nchoyipa, osamachikometse. Bwanji madala muli nokhanokha? Bwanji osapeza mkazi? Bwanji muchimwa kukwatira? Vuto yanu ncha, vuto yanu nchani? Haleluya! Sikwabwino, sikwabwino. Ndife tinamona kuti mkazi, mkazi ngofunikira, mkazi ndi mthandizi. Mkazi, azimayi ngachangu, azimayi ngachangu pontsata Yesu, ngachangu. Azimayi ngachangu, ndi amene akuyendesa zinthu m'mipingomo. Azimayi ngachangu, azimayi ngachangu, ndi amene akuyendesa mafellowship. Azimayi ngachangu, ngachangu, ndi amene akupangisa group inoyo kukhala group, ngachangu. Mudzapeza masecretary amene akusunga chuma, azimayi. Adafikatu azibambo osadaliridwa pa ndalama. Mudzapeza mipingo ya mpira amene adayika kuti akhale asunge chuma, azimayi. Tasungani ndalamazi. Ngwamantha mzimayi, mzimayi ngwachangu. Muli bwanja mzimayi nonse? Topic iyi tikukamba zakufunika kwa mzimayi, utumiki wa mzimayi. Ife tikumaona mzimayi kuti siwawambayi. Mzimayi ngwachangu, mzimayi ngokhudzika. Tiona ife mkatimo tili ndi azimayi ambiri oti tiaphunzire. Apa tangotenga, tiyambe ndi Rute. Mzimayi, mzimayi osamamuyang'anira pansi. Mzimayi muloleni kuti zimene Mulungu ampasa agawe. Muloleni mzimayi, muloleni. Ndimafuna ndikuwuzeni azibambo nonse, mnyumba mwanu muli ndi munthu ofunikira kwambiri. Mnyumba mwanu muli ndi mthandizi. Ngati simugwirisa bwino ntchito, kuteko mudzitopa nokha nokha, mudzionda nazo, mthandizi ali pompo. Nokha mudzilemedwa, mthandizi ali pompo. Nokha nokha nokha. Mvetsereni mzimayi, bizinesi yanu ikhoza kuyenda bwino, mthandizi ali pompo. Nokha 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 zedi muboloka, nokha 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 chuma chionongeka. Muli ndi mthandizi amene angakuthandizeni mabizinesi yanu. Believer, ndili ndi maumboni ine, mabanja amene malonda akupanga onse ndi akazawo sali chimodzimodzi, koma ena opanga okha okha sizikuyenda, zikusokonekera chifukwa chakuti mthandizi antaya kunja. Mkazi, mzimayi ngofunikira. Believer, tinazoona dzulo zimenezi, tinazoona dzulo zimenezi. Ndikudziwa kuti kuli maprotocol ambiri amene azimayi ena safunanso, ndipo ena amangoganiza kuwathamangisa mtchalitchi chifukwa cha maprotocol achipembedzo. Believer, pano sitimayang'ana chipembedzo, koma kuyang'ana zimene Baibulo ikulankhula, osati chipembedzo chanu. Mzimayi ngofunikira, utumiki wa mzimayi. Lero ndiloleni kuti tiyambe kumfukula Rute. Mudamvapo za dzina limeneli, Rute? Mzimayi uyu otchedwa Rute si mzimayi wamba. And bukhu iyi ya Rute, bukhu limeneli nditati ndiyipase mutu, ndikhoza kuinena kuti kuyamba ndi kulira, kumaliza ndi chimwemwe. Chichewa china chofanana ndi mawu amenewa: kuyamba monyozeka koma kumaliza ndi ulemerero. Kuyamba opanda kanthu, wosauka, koma kumaliza utalemera. Believer, ndiunena ndi wina, mundivomereza, alipo ena chiyambi chawo chimakhala chokhudza. Chiyambi nthawi zonse, chiyambi nchovuta. Chiyambi nthawi zonse, chiyambi chimakhala cholimba. Chiyambi nthawi zonse, chiyambi chimakhala chovutirapo. Ndimafuna ndilize khwerere: poyambirira zinthu zimalimba. Believer, samathawe gobola magobo, samathawe poyamba, poyamba, poyamba. Amene mukuwaona lerowa, amene akuyenda wafuwafuwa, afufudzeni kuti dzana lawo anali bwanji, afufudzeni kuti kale lawo anali bwanji. Poyamba, poyamba, poyamba zimauma. Pilira, gobola, mawa udzakhala ndi umboni. Ena adadzithawa chifukwa kuti poyamba adakumana nzouma. Ndilimbikitsa opemphera: chiyambi nchovuta, chiyambi nchowawa. Ndikulimbikitse: imabe, chitabe, limbikirabe, kakamirabe. Mawa misozi yako idzapukutidwa, mawa misozi yako idzapukutidwa. Usekedwa lero, ukusekedwa lero, anthu akukutenga ngati chitserekwete lero, ena kamakuyang'ana nkumakona ngati opanda nzeru lero, omwewa mmawa adzadabwa nawe. Chilimbikiso changa m'buku la Rute, tamvera: chiyambi nthawi zambiri sichimamvetsetseka. Chiyambi nthawi zambiri timayamba misozi, chiyambi nthawi zambiri timayamba nzoyabwayabwa, koma kumaperoku kuli mkakankaka. Kumaperoku Jehova sadzalola kuti nyengo zako zikhalebe zagwa. Ndikulankhula ndi wina akukanda pano, nyengo zauma and sakumvetsetsayi. Usathawe, chiyambi ndi choncho, chiyambi ndi choncho. Believer, sitimayamba kuchoka letu pa nkudzafika pa general manager. Sizimakhala choncho, sizimakhala choncho. Chiyambi, chiyambi, chiyambi chimakhala chouma. Chiyambi nthawi zambiri, chiyambi chimapweteka. Chiyambi, chiyambi nchowawa. Temene lili buku la Ruth. Haleluya! Rute ndi mzimayi. Mzimayi uyuyu si Muyudayi. Rute ndi wa mitundu. Mzimayi uyuyu Rute ndi wa mitundu, kwawo ndi ku Mowabu, kwawo ndi ku Mowabu. Buku la Rute ndi buku lachiwiri Baibulo lonseli. Ngati pali mabuku amene ali ndi dzina la chizimayi, alipo awiri basi: buku la Rute, lachiwiri ndi Esteri. Moti mayina onse umu awawa otsogozedwa ndi anthu ndi azibambo okhaokha. Achina Samueli aja azibambo, achina Yesaya azibambo, achina Hoseya mzibambo, achina Yona. Ndikuti Baibulo yonse mayina achizimayi ndi awiri, Ruth ndi Esther, Rute ndi Esitere muchichewa. Nde tikuyamba ndi Ruteyi. Okondedwa omvera, mzimayi uyuyu Ruteyi ngwapadera. Mzimayi uyuyu Ruteyi tiphunziramo zinthu. Mzimayi uyuyu Ruteyi, believer, pali minofu yochuluka m'buku limeneli. Mzimayi uyu ngwa mitundu waye, ali nawo muchigulu, dzina lake nkupezeka m'Baibulo bwa. Ndiye kuti zidachitika zinthu zina zimene mzimayi adachita moti dziko mpaka anthu amachita pogwedeza mutu. Mzimayi uyuyu ngodabwisa kwambiri, and nkadakondena mzimayi onse akadakhala ngati Ruth. Muli bwanji a Ruth nonse? Ndili ndi ana ena, mwana wanga wina uyo Ruth. Wina uyo Ruth, muli bwanji Rute? Dzina lanu labwino. Nkadakonda mukadakhala olimba mtima ngati Rute, mukadakhala okakamira ngati Rute, chifukwa mzimayi uyuyu si mzimayi wamba. Believer, timaona mzimayi uyuyu olimba mtima, mzimayi uyuyu okakamira, mzimayi uyuyu, mzimayi uyuyu ogwira ntchito, mzimayi uyuyu omvetsera, mzimayi uyuyu wodekha, mzimayi uyu ndi mzimayi wapadera. Tiona zambiri m'buku limeneli, tiphunzira zambiri m'buku limeneli. Haleluya! Koma chiyambi chake chidali chowawa. Buku iyi ya Ruteyi, olemba buku isakudziwikayi mpaka na pano sakudziwika, koma mbiri imanena kuti mwina nkutheka amene adalemba ndi Samueli, koma sizikutsimikizika kuti ndi Samuelidi. Koma makonkadasi onse fufutsa, olemba sakudziwika mpaka na pano. Haleluya! Buku limeneli ili ndi zaputa 4, zaputa zinayi. Chapter 1 chodzadza ndi minofu. Chapter 2, haleluya, chapter 1 ichi tidzaona zochitika dzenedzene zimene Khristu akuyenera kukhala mchapter 1 ichi. And in chapter number 2 tidzaona ife ntchito, osamangokhala tambasale yayi. Ana Mulungu tidzigwira ntchito, ana Mulungu tidzidzichilika, osamangodalira kupempha yayi, osamangotambalala. Aa, gwira ntchito. Dzuwa ije kamatuluka mpaka nakulowa, udzidzifunsa, ndagwira ntchito yanji lerolo? Musweka mugwire ntchito lero. Mudziwe pali ena ntchito sapita iya, kumangodika, makamaka nthawi ya makampeni kuno ku Malawi, kumangodika kuti basi ashado andipasa, ashado kutaku. Njira imene maganizo amene awawa awawa awawa, anthu ambiri ngati asauka kumango, kodi simungataketake? Tidzaona chapter number 2 and chapter number 3. Ife tidzaona ife malangizo amabwera, malangizo pa zifukwa. Ukadzaona ena akuitana kuti mwana wanga atabwera ndikulangize, ndiye kuti pali china chake chimene wachita wosweka kulangizidwa. Ndiye tidzaona ife mmenemo kuna kuti kudziko kuno kuli anthu amene amalangizidwa ndikumva, koma pali ena nkhutu kumve, kudzilangisa bwanji sizimasinthayi. Ukhoza kumuuza mavedwe angoipa, koma onga ngati mwina ukulankhula ndi mtengo, amakhalabe tondoviro, nkhutu kumve. Ndiye tidzaona chapter number 3. Chapter number 4 tidzaona zodabwisa kwambiri, chimwemwe ndi mtendere. Oyamba mokulukutika uja akumaliza ali kumkakankaka. Ndiye tidzaona ife kumeneko. Haleluya! And buku la Ruteyi pali mayina atatu amene tiyakampe mobwerezabwereza, mayina atatu: Rute, Naomi ndi Boaz. Mayina amenewa tiyayamba kuwakambirana mpaka na kumapeto. Naomi ali mmenemo ndi mzimayinso, Rute ali mmenemo mzimayi, Boazi ali mmenemo mzibambo. Ndi mayina akuluakulu atatu, osati mayina ndi omwewo, muli anthutu mmenemo. Tikadzafika poisanthula buku la Rute, tidzaona ife atenga mbali alipo ambiri mmenemo, angapo, koma mayina akuluakulu alipo atatu. Believer, tili limodzika: Rute, Naomi ndi Boaz. Haleluya! Loleni kuti tikambirane pamene ndawerenga paja. Haleluya! Kusamuka. Kusamuka, tiyambe mpamenepa. Okondedwa omvera, mpassage ya leroyi pena zimandikhudza, nthawi zina zimakhudza. Kusamuka samuka, kuchokachoka pamalo, nthawi zina umakumana nazo. Mundimva na Mulungu? Kusamuka ndi bwino kwambiri. Tikamafuna kusamuka, timpemphe Mulungu. Chimene ndikuchionene pa banja ili, believer, iyi ndi banja. Pali mzibambo mu chapter 1, gawo loyambirirayi, banja la anthu 4, mayi ndi bambo ndi ana amuna awiri. Malemba kunena kuti mu nthawi iyi yakuweruzayi, dziko la Israeli, ku Yuda, kudali njala. Njala, tikukamba za njala. Njalayi idayamba kalekale. Njala tikuiona ku dziko kunoyi, believer, idayamba kale. And njalayi simabwera chifukwa cha munthu. Njalayi njakalekale, njakalekale njalayi. And mukamawerenga malemba anu, kuyambira buku lija la Genesis mpaka na buku la Exodo, timamva zoti makolo wathu adachita kuchoka ku Israeli awo mpaka na kupita ku Igupti. Njala, believer, njala imasamusa, njala imampangisa wina kusamuka, njala. Koma chimene chimandidabwisa kwambiri pa banja limeneli, anthu awawa adasamuka koma opanda vumbulutso. Mwana Mulungu, nthawi zina ndi bwino kukhalako mchidziwitso. Malo amene ukusamukirawo ngotani? Malo amene ukupitawo ngotani? Chifukwa zimatheka ndithu kusamuka kuchoka pabwino kukagwera pamoto. Mupita kuti? Musamuka mupita kuti? Kumene mukuloweraku, mwamfunsa Mulungu kuti kuli mtendere? Ndikukamba ndi ena chifukwa chakusamuka adakumana nazo. Ndikukamba ndi ena chifukwa chakusamuka pano ali m'mavuto. Ndikukamba ndi ena chifukwa chakusamuka opanda vumbulutso pano akulira. Ndikukamba ndi ena amene adasamuka asadamvetsere, pano zinthu sizili bwino. Bambo Elimeleki ndi mkazi wake Naomi, njala italowa mdziko, Baibulo kunena kuti anthu awawa sadali anthu wamba. Believer, mukawerenga chapter 1 kumapeto kwake, akuchita fotokoza ekha Naomi kuti adachoka ndi akatundu mdziko la Betelehemu, adachoka ndi dziweto mdziko la Betelehemu, adachoka ndi chuma mdziko la Betelehemu, akuthawa njala kupita ku Mowabu. Adasamuka eti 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 dziko litadzadza njala. Eti munthu akusamuka, ng'ombe, mbuzi, nkhosa akupita nazo. Bwanja ati tikuthawa njala. Nkhosa zikulira, mbuzi zikulira, "Mee, mee." Ati bwanja ati mkuluja akusamuka, akuthawa njala. Pali nzeru eti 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 kuthawa njala, eti kusamuka kuthawa njala koma ali mamiliyoni, eti kusamuka kuthawa njala ali ndi ng'ombe. Zona adalipo yekha kumeneku ku Betelehemu? Adalipo yekha? Mukawerenga Baibulo yanu, ndi angati amene adasamuka? Zinthu zina tikumadzisaukitsa tokha. Zinthu zina tikumaononga chuma chifukwa cha kusamukasamuka, kuthawathawa nthawi yosathawayo isadakwane. And zotsatira zake, ambiri chuma chawo chatha ndi kusamukasamuka. Believer, kuli anthu ena kudziko kuno, kamwendo njira. Mawu oti kamwendo njira amatanthauza munthu amene sakhazikika pamalo. Akangochoka ku Nsanje apita kakhala ku Thyolo zaka 2, abasi ndikuchoka. Sikuti ndi ntchito anso akunsamusa. Pali ena mmasamuka chifukwa cha ntchito. Ambuye akudalitseni, mugwira ntchito mboma, abasi ndepitani mukakhale ku Nsanje. Zimachitika zimenezo, chabwino, chifukwa boma imatenga mbali kupasani galimoto, zonse, nokha musamuka, palibe chimene mumaononga. Mmachoka nyumbayi kalowa nyumba fati, boma ndimene imakupangisani zonse. Koma ndikunena ena, transport ya galimoto, zonse zimakhala zawo. Achoka ku Nsanje kakhala mu Thyolo, akhala 2 years. Uyo akuchoka pa Thyolo akupita kakhala mMachinga, akakhala 3 years. Uyo akuchoka pa Machinga akubwera kukakhala ku Mwanza, akakhala kwa 3 years. Uyo akuchoka ku Mwanza akupita ku Ntcheu, akakhala kwa 3 years. Uyo akuchoka ku Ntcheu, uyo akupita kakhala ku Kalonga, akhalako chaka chimodzi. Uyo akubwerera ku Mchinji akakha. Anthu otere amakumana naso. Believer, anthu otere, anthu otere, anthu otere ena amakhala ndi vuto chimene amathawathawa. Enawa ndi vuto, enawa ali ndi njoka, ndiye zimatulukiridwa ndi anthu. Ena amakhala zimbava, akanguti azindikirika amangochoka msangamsanga kupita kwina. Believer, kuli anthu ofuntha ku dziko kuno, anthu ozunguza ku dziko kuno. Enawa ali ndi njuchi zokawa ufa, nchifukwa chache zimapangisa kusamukasamuka. Enawa ndi anjala mchuno, ndi okhwima, amagona ndi akazi anzawo usiku, ndi akamazindikira amangosamukasamuka. Ena vimbalangondo, vigawenga. Eti kwa zaka 10 munthu asintha kale ma district okwana 8, 10 years. Musaka chani? Mukusaka chani? Mufuna chani? Kwayipanji? Kwayipanji mukusamuka ku Blantyre? Kwavutanji ku Blantyre? Ehe. Simuli pa kampani iliyonse, hayi. Akakhala anzathu achipatala wa better, ee, mwina acho saboma basi, mukatumikire mbali yakuti. Akakhala ziphunzisiwa ndi amasinthidwa kopya. Apolisiwa bwa? Nzotheka banja ti basi simuyang'aniranso kuno, tiyeni tikakuponyani kumwanza. Zotheka zimenezo. Ma headmaster bwa? Chifukwa cha ntchito. Ndikunena kuti better chifukwa chakuti ma transport amakhala amabungwiwo kapena yabomayo. Mundimva, mwana Mulungu? Koma alipo ena amathawathawa, amathawathawa chifukwa cha vuto yake. Alipo ena zimachitika chifukwa choti alibe vumbulutso. Believer, mundimva kaya? Ndikuona ine anthu osamuka magulu angapo. Ena amasamuka chifukwa cha ntchito, 1. Ena amasamuka chifukwa choti iwo ngozunguza, amazindikirika, 2. Ena amasamuka chifukwa chakuti alibe vumbulutso. Mundimva ka? Kusamuka alibe chidziwiso, kumangosamuka basi, zimene anthu ambiri asauka nazo. Uzikhalako mchidziwiso, uzikhalako mvumbulutso. Haleluya! Bwana Elimeleki akadamfunsa bwinobwino mkazi wake, chifukwa mkazi ndi thandizo. Believer, ine ndikuona kuti Elimeleki sadakambirane bwinobwino ndi Naomi. Akadakambirana ndi kumfunsa mkazi, "Tisamukedi, titenge ng'ombezi, tithawe njala, tipite ku Mowabu, tisamuke ndi anawa, tiyende mpaka tikafike ku Mowabu tikuthawa njala." Eti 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 eti, ukamasamuke pamalo chifukwa chakuti njala, munthu wa ng'ombe bwanji kugulitsa ng'ombe imodzi, kagula ufa nkubwera nawo? Munthu amene ali ndi nkhosa, munthu amene ali ndi mamiliyoni ku banki, musamuka chifukwa cha njala? Maganizo mukadangopita kafuna chakudyacho, mubwere nacho. Ine madalawa ndimaona kuti vumbulutso idasowa. Madalawa awa sadakambirane bwino ndi mkazi wafe, adali naye thandizo. Ndimafuna ndinene ndi azibambo, mukamafuna kuchita zinthu, Mulungu adakupasani mthandizi, mudzitha kukambirana naye. Mfunseni maganizo mkazi wanu, mudzikamba naye mkazi wanu, "Ndikuganiza izi, akazanga, mukuona bwa?" And mzimayi ngati sayankha pompo, akuuzani, "Darling, ndamva, ndipemphere." And akapemphera, kasala kudya kandi one week, akamabweresa mfundo, "Amunanga, ah, ndamva izi, Mulungu andilankhula izi." Mudzimvanso akamanena akazanu. Koma mamuna amene kuti "Ndanena, ndanena, ndaganiza, ndaganiza," adzakumana ndi izi zimene Elimeleki adakumana nazo. Mudziwa mkulu adakumana ndi mavuto ambiri. Mudziwa mkulu uyu ulendo amene udamvuta. Mudziwa mkulu uyu adaonongesa ana. Mudziwa mkulu uyu chimene adakumana nacho ku Mowabu chopweteka. Adathawa chaching'ono, adakumana ndi chachikulu. Adathawa mavuto ochepa, adakumana ndi mavuto big. Adathawa zazing'ono, adakumana uko ndi zoopsa. Believer, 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 mkulu uyuyu adasamuka koma opanda vumbulutso. Adasamuka koma sadakambane ndi mkazi wake. Adasamuka adali ndi nzeru za iye yekha. Pali mawu akulu amati, "Safunsa adadyaphula." Wanzeru za yekha, wanzeru za yekha adata. Ndidze zikunchitikira Elimeleki. Mudzikambirana nawo akazanu. Mkaziyo ali ndi utumiki, tukambe nati utumiki wa mzimayi. Mudzikambirana naye, akazanga, mukuona bwanji tisamuke pano? Mukuona bwanji? Mkazi apereke ganizo, amunanga, ozikhale moterero. Mukamati mukupita kunja, mukambene ndi akazanu, mkazi wanga, ndikupita ndikafunefune, ndikupita ku UK, kana ndikupita ku South Africa, ndikupita mu Mozambique, mZimbabwe, ku migodi ku Mozambique. Mukambene nawo akazanu. Mukamanyamuka, mkazi atapemphera, atamvetsetsa, pitani. Ende mumapita kumaloko ndi dalitso la Mulungu. Koma ndanena, ndanena, ndaganiza, ndaganiza, ndikunena pano, anthu ena ali kunja kwa dziko koma kuvutika kopsa. Adasamuka opanda mvumbulutso. Akazawo sadakambirane nawo, adamtenga mkazi ngati opanda pake. Koma kwa anthu amene adasamuka onse mogwirizana ndi akazawo, mkazi atapemphera kuti amunanga, pita ndi kujoweni, ndikulankhula pano kujoweni kwa kunjo yako moti pano adayitana mkazi wake ndi onse ali kujoweni. Ngati mkazi ali ku Malawi kuno, ndiye kuti amatumiza chuma kapa mkhulu, kapa paisa, ka njira za makono zatsopanozi, kumatumiza, kumatumiza. Ene mukatumiza paisa, ndiye mumpasenso chani? Short screen fa apaisa ngachipongwe, sapereka message. Haleluya! Ndidanenapo imene. Oh, haleluya! Amene mudakambirana ndi banja lanu, dziyenda. Ena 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 amene kwankosi dzikuyenda, ndili ndi funso ine. Ponyamuka, posamuka, mudakhala pansi ndi akazanu? Simukudziwa kuti mkazi ali ndi utumiki? Simukudziwa kuti mkazi ngofunika? Simukudziwa kuti kudandaula kwa mkazi zanu sizingayende? Simmadziwa? Tikambirana pano ife lero. Mzimayi akangodamba kukudandaula, believer, umakulukutika, umatha kuipanga business mzungu nthawi zonse mangukufirira maso. Ndili ndi funso, amayi. Amayi, mudakambirana nawo akazanu? Akazanu, pali mtendere? Zina mukukumana nadzo mpakana nokhanokha, bwana wanu kuchita kukukhapani kofi pa daily, ndikuchosa, ndikuchosa. Ndili ndi funso, akazanu sakukudandaulani? Mkazi, mkazi ngofunika. Mkazi, mkazi ali ndi utumiki. Mkazi, mkazi tidzikambirana naye. Mkazi, mkazi musama muderere. Mkazi mukhoza kumposa malankhulidwe, koma iye angakuti, "Chabwino, chitani, ndamva. Popeza simundimvera, pitirizani zanuzo." Siziyenda, believer, siziyenda. Ngofunika na phiri, ngofunika na msuzi, ngofunika, ngofunika. Tikamasamuka, tikamachoka malo ena, tikamapita kakhala kwina, believer, pafunika vumbulutso, pafunika chidziwiso, pafunika kukambirana ndi mkazi kuti tisamuke. Koma ngati tikadzipanga ndekhandekha, nena ndanena, mamuna ndine muno, mukakumana nazo mbonaona. Bwanji mawa mundilondole, tidzaone adakumana ndi chani mulendo umenewo, ndi chani chimene chidachitika atafika ku Mowabu. Mawa tidzaone pamene. Atate, mu dzina la Yesu, ndikuyamikani komanso kupasani ulemu chifukwa nthawi zonse mmatiphunzitsa zodula kwambiri. Mwana wanu uyu adasamuka opanda vumbulutso, uyu aukumana nazo. Masamukidwe ache adachita chothawa kazake, ana ake akundandaula, adasamuka uyo, sidziuyenda. Ambuye, ndikupemphera mwazisomo ndikukoma kwanu mtima, lolani kuti achite kuyambiranso, kankukambira ndi akazi ache, achite kuyambiranso, zinthu zidafike pa worse. Jehova, tithandizeni mdzina la Yesu oyera mtima. Tiyankhe kuti amen and amen.